Canciones One Hit de los 80. ¿Recuerdas cuando veías este icónico video en MTV? ¿O cuando tenías el cassette de esta canción? En los años 80 hubo melodías que explotaban de la nada, hits que nos atrapaban, nos hacían cantar y bailar, y que de repente desaparecían antes de lo pensado. Pero hoy les vamos a dar el lugar que merecen y vamos a revivir juntos esos One Hit Wonders de los 80, canciones que marcaron nuestra juventud, al menos por un instante. 14. I Just Died in Your Arms, de Cutting Crew. Estamos a mediados de los años 80, cuando las cintas de casete y los tocadiscos llenaban nuestras casas de música. De repente, una melodía aparece en la radio y te atraviesa el corazón. Su nombre es I Just Died in Your Arms, de Cutting Crew. No era un nombre que todos conocieran, pero la canción, con esa mezcla de drama y dulzura, se quedó pegada en la memoria de millones de nosotros. Cutting Crew era un grupo británico casi desconocido fuera de su país. Su éxito no fue planeado, no había un ejército de publicidad detrás. Simplemente, aquella canción encontró su momento justo. Un amor intenso, un verano que parecía no terminar, y la voz de Nick Van Ide que se metía bajo la piel. I Just Died in Your Arms llegó a ser número 1 en Estados Unidos, pero el grupo nunca volvió a repetir ese éxito. Para ellos, fue un instante de gloria brillante y fugaz, como esos fuegos artificiales que iluminan la noche y desaparecen. Para nosotros, se convirtió en banda sonora de emociones juveniles, de primeros amores y de promesas que se creían eternas. Antes de seguir, nos gustaría saber cómo te llamas y qué edad tienes. Déjalo en comentarios. Sigamos. 13. Live is Life, de Opus. Pero al otro lado del mundo, la música estaba buscando su propia identidad y su propia voz, y terminaría sonando tan fuerte que llegaría hasta nuestros oídos. Directo desde Austria, Opus lanzaba Live is Life, y por un instante, todo parece detenerse. No es solo una canción, es un himno a la vida, a esos momentos en los que todo parecía posible. Opus es de esos nombres que no todos recuerdan al principio, pero cuando escuchas esta melodía, los reconoces al instante. Nadie esperaba que esa melodía pegara en todo el continente, ni en América. Sin embargo, algo en ese ritmo contagioso y en esas voces que se unían como un coro, nos hizo gritar juntos. Un dato que pocos conocen es que Live is Life se inspiró en un concierto en vivo. Cada aplauso, cada grito, se sentía dentro de la canción, como si el público fuera parte del propio grupo. Ese espíritu de unidad convirtió una canción más en un recuerdo colectivo. Para muchos de nosotros, fue la primera vez que entendimos que la música podía unirnos, aunque nunca volviéramos a escuchar otra canción de Opus en la radio. Deja tu like si piensas que los 80s son la mejor época de la música. 12. Break My Stride, de Matthew Wilder. El comienzo de los 80s fue una época clave en la historia de la música. Pasábamos del disco a los sintetizadores, y todo parecía estar cambiando a una velocidad increíble, pero si hubo un artista que supo enamorar a jóvenes y adultos de la época, fue Matthew Wilder. Apareció con Break My Stride cuando nadie se lo esperaba. Una melodía ligera, alegre, que nos hablaba de seguir adelante, de no dejar que nada ni nadie nos detuviera, y nosotros escuchamos su llamado. Para muchos, el tema se convirtió en un instante de felicidad que no esperábamos. Ese mensaje de optimismo que Matthew gritaba con fuerza era como un soplo de aire fresco. Break My Stride alcanzó el número 1 en varios países, pero Wilder nunca volvió a repetir ese logro. Para él, fue un destello breve de fama, y para nosotros, un recuerdo imborrable.
Canciones como estas nos enseñan que no hace falta una carrera interminable para dejar huella. Su melodía se quedó con nosotros, marcando momentos de alegría y ligereza que todavía podemos revivir con un simple acorde. 11. Tainted Love de Soft Cell. Entre aquella ola de sonidos nuevos que invadían el principio de la década, estaba Soft Cell, una banda electrónica que cambiaría para siempre su historia con Tainted Love, un tema que no se parece a nada que hubiéramos escuchado antes. Esa voz grave y temblorosa, esa sensación de misterio y desgarro, nos atrapaba desde el primer segundo, pero su historia venía desde mucho más atrás. La verdad es que este es un viejo tema de los años 60, grabado originalmente por Gloria Jones, pero el dúo británico le dio una nueva vida y la puso a sonar en todos lados, cruzando continentes, llegando a los bares, a los autos, a las fiestas donde todos cantaban, aunque nadie supiera cómo describir exactamente lo que sentía al escucharla. La canción tenía un magnetismo extraño, como esos amores que te marcan y luego desaparecen sin explicación. Tristemente, Soft Cell nunca logró repetir ese impacto con otro tema. Fue un instante de gloria y se quedó como un recuerdo inmortal. 10. Voyage de Desireless. Nos quedamos en Europa, esta vez un poco más al sur, para viajar a Francia y volver a escuchar una canción que nos hizo flotar en el aire en su momento. Voyage de Desireless era ligera, etérea, casi como un susurro que nos invitaba a viajar sin movernos del lugar. El estilo único de Desireless era desconocido hasta este momento, pero con esa melodía que parecía tocar lo infinito, nos atraparon al instante, al menos por un segundo. La escuchábamos en todos lados y no nos cansaba, todo lo contrario, cada vez la amábamos más. Un dato curioso es que la canción alcanzó el número 1 en más de 10 países europeos y aunque Desireless continuó haciendo música, nunca volvió a repetir ese impacto. Pero durante su auge, nos enseñó que la grandeza no siempre se mide en cantidad, sino en la capacidad de conectar con las personas en el momento preciso. Voyage se convirtió en un hilo invisible que nos conecta con nuestra juventud, con aquellos veranos, con esos instantes donde todo parecía posible. 9. Tarzan Boy de Baltimora. Ese grito casi animal es historia viva de la música, seguro lo recuerdas bien. El autor se hacía llamar Baltimora, y de la mano de ese ritmo contagioso, nos hacía mover el cuerpo sin darnos cuenta. Era imposible no tararearla sin querer de vez en cuando. Detrás de la máscara de Tarzan Boy que vemos en el videoclip, se encontraba un proyecto musical que nadie imaginaba que se convertiría en un fenómeno global. Ese grito era sinónimo de libertad, juventud y despreocupación. Aunque Tarzan Boy alcanzó los primeros puestos de las listas en varios países, Baltimora quedó en el olvido más pronto que tarde. Fue un momento brillante y fugaz para todos nosotros. Escucharla hoy nos recuerda a aquellos veranos eternos, con amigos que ya no vemos, con la emoción de descubrir que la música podía transportarnos a lugares donde todo era posible. ¿Cuál es tu canción favorita de los 80s? Déjala en comentarios. 8. Words de F.R. David. Regresamos a esos años donde todo parecía más ligero, más divertido, y donde un simple estribillo podía hacernos sonreír y sentir que la vida estaba llena de posibilidades. Ese ritmo dulce y melancólico nos regresa a principios de los 80, cuando F.R. David lanzaba Words y demostraba que aquellos sonidos electrónicos que traía la nueva década también podían ser tiernos y tocar nuestras fibras más sensibles. Con su voz clara, casi susurrante, y la melodía sencilla pero envolvente nos hacía escuchar cada palabra como si contara una historia propia. Su canción apareció como una especie de milagro en las listas de éxitos.
alcanzando los primeros lugares en Europa y cruzando océanos hasta llegar a América, a pesar de que antes de ello, David era poco más que un desconocido, pero solo le bastó esta canción para meterse en la historia. La canción fue escrita originalmente por David con la idea de capturar la dificultad de expresar sentimientos profundos, y esa sencillez y verdad conectó con millones de personas. F.R. David nunca volvió a alcanzar un éxito similar, y sin embargo, se quedó para siempre en nuestro corazón. 7. Maniac, de Michael Sembello. Seguro que escuchas ese coro y de inmediato piensas en Flashdance, esa canción que nos cautivó a todos a mediados de los 80. Michael Sembello era el hombre detrás del tema, y con su talento nos regaló un torbellino de adrenalina y pasión que quedaba a la perfección con la película. A pesar de ser sumamente talentoso, Michael Sembello no era un nombre que muchos recordaran antes de ese éxito, y tampoco después. Este tema fue un instante de fama que cambió su vida, pero siempre será recordado como un One Hit Wonder. Sin embargo, escucharla hoy es volver a sentir la energía de los 80s. Esa canción se quedó con nosotros, marcando un momento de entusiasmo, juventud y determinación. Cada vez que la escuchamos, volvemos a sentir esa emoción intensa y esa sensación de poder superar cualquier obstáculo. 6. The Safety Dance, de Men Without Hats. Volvamos a principios de los años 80, cuando la televisión por cable y los videoclips comenzaban a cambiar la forma en la que vivíamos la música. En una de esas tardes viendo MTV, seguro escuchaste esta melodía, The Safety Dance, de Men Without Hats, una canción que nos invitaba a burlarnos de las reglas. No muchos lo recuerdan, pero Men Without Hats era un grupo canadiense que estaba luchando por sobrevivir en el mundo de la música y casi sin proponérselo, lograron un éxito sin precedentes. Su ritmo alegre y su estribillo inconfundible se escuchaban en bares, fiestas escolares y hasta en las radios de los autos. Muchos recordarán ese videoclip surrealista, con danzas medievales y saltos en campos verdes, que parecía transportarnos a otro tiempo y, al mismo tiempo, nos hablaba de rebeldía. Aunque no lo creas, The Safety Dance nació como una protesta contra la prohibición de ciertos bailes en discotecas. Esa esencia de libertad y juego se sintió en cada nota y convirtió a la canción en un himno inesperado. Y, aunque Men Without Hats siguió grabando, nunca volvió a repetir aquel impacto. 5. Y Run So Far Away, de A Flock of Seagulls. Ser joven en los 80s era sentir esas ganas de escapar de vez en cuando, lejos de las opresiones y todo aquello que nos molestaba. Este sentimiento se sentía en Latinoamérica, en Estados Unidos y en Gran Bretaña, donde una banda británica cantaría sobre algo tan simple como correr, I Ran So Far Away, de A Flock of Seagulls. Sus peinados extravagantes y su estilo visual llamaban tanto la atención como su música, que tomaba lo mejor de la década y lo mezclaba con un estilo original para crear un verdadero hit. I Ran alcanzó el éxito mundial en 1982 y se convirtió en un símbolo de la nueva ola británica. Los años pasaron, pero la banda nunca logró repetir ese impacto masivo. Décadas después, series como Stranger Things y películas ambientadas en los 80 la recuperaron, devolviéndonos de golpe a esos años en los que creíamos que el futuro estaba a la vuelta de la esquina. 4. Neun und 90 Luftballons, de Nena. ¿Te imaginas una canción tan grande que haya sido grabada en 2 idiomas? No es algo solo al alcance de bandas como ABBA o Scorpions. Era 1983 y tendríamos otro gran éxito bilingüe que llegaría desde Alemania, de nombre
Neun und 90 Luftballons, que en Occidente conoceríamos como 99 Red Balloons. Esta era obra de una banda llamada Nena, que en medio de una época tensa, puso a bailar a Europa y América por igual. Seguro la escuchaste por primera vez en la radio sin entender del todo el alemán, pero la melodía era tan pegajosa que aquello no importaba. Lo curioso es que la canción nació de un concierto en Berlín, cuando el guitarrista vio globos rojos soltados en el aire y pensó en cómo los radares del otro lado del muro podrían confundirlos con armas. En una Alemania dividida, esa idea era más que metáfora, era una advertencia, y sin proponérselo, Nena nos entregó un himno mundial contra la guerra. Suscríbete al canal si quieres que repasemos los One Hit Wonders de tu década favorita. 3. Come Neulin de Dexys Midnight Runners. Era 1982 y la radio sonaba con ecos de cambio, mientras la energía de la juventud se apoderaba de nosotros, alimentada por canciones como la que estás escuchando, Come on Eileen, de Dexys Midnight Runners. Era el pan de cada día en fiestas o en la radio, la escuchábamos sin imaginar que ese ritmo pegajoso quedaría para siempre asociado a celebraciones. Era imposible no sonreír con ese violín que abría la canción y esa voz que parecía gritarnos que la vida estaba a punto de estallar en alegría. Lo más curioso de Dexys Midnight Runners es que venían de una etapa anterior mucho más seria, con toques de soul y protestas, pero con esta canción dieron un giro inesperado y le salió a la perfección. El tema hablaba de juventud, deseo y escaparse de lo establecido. Sin proponérselo, se convirtió en un himno de bodas y fiestas en todo el mundo anglo. Sin embargo, para el grupo fue también una especie de maldición. Después de este éxito descomunal, nunca lograron repetir el mismo impacto internacional. 2. Video Killed the Radio Star de The Buggles. Llegados los 80s, las emisoras de radio seguían reinando, pero algo nuevo se asomaba: la televisión musical. Y fue en ese cruce de caminos donde apareció una canción profética, casi un presagio del futuro: Video Killed the Radio Star de The Buggles. Para muchos de nosotros, fue un impacto, tanto musical como culturalmente. Esa melodía pegajosa, con su aire futurista, sonaba distinta a todo lo que habíamos escuchado. Era como si alguien nos estuviera contando una historia desde el mañana, uno que llegaría más pronto de lo que esperábamos. El dato más curioso es que esta canción tuvo el honor de ser el primer video transmitido en la historia de MTV, y es que era el símbolo perfecto de una era nueva. Con cada acorde, parecía anunciar que los tiempos dorados de descubrir música solo con el oído estaban quedando atrás. The Buggles, formados por dos jóvenes británicos, nunca imaginaron que esa canción los inmortalizaría como uno de los grandes One Hit Wonders de los 80. Después de aquel momento histórico, su fama se diluyó lentamente, pero su legado quedó grabado para siempre. 1. One Night in Bangkok de Murray Head. Cerramos este repaso por esta época tan hermosa en 1984. La Guerra Fría seguía marcando el pulso del mundo y mientras tanto, la música pop vivía uno de sus momentos más creativos, con Murray Head a la cabeza. One Night in Bangkok fue su One Hit Wonder. La canción venía de un musical sobre ajedrez, un tema que a primera vista parecía demasiado serio para la radio. Pero Murray Head logró darle vida y misterio a aquella historia, llevándonos a un recorrido sonoro por calles asiáticas, llenas de luces de neón, templos antiguos y partidas mentales. En este caso, Murray Head no era un desconocido. Él ya había participado en grandes producciones teatrales y musicales, pero fue con esta canción cuando alcanzó fama internacional. Y sin embargo, después de este éxito, su nombre volvió a desvanecerse poco a poco de las listas. Fue uno de esos golpes de suerte,
fugaces pero intensos, que marcan una época. Cada acorde nos devuelve la sensación de estar descubriendo el mundo, con el mismo asombro y la misma curiosidad que teníamos entonces. Porque al final, como ocurre con los grandes One Hit Wonders, no importa cuántos años pasen, basta escuchar unos segundos para volver a sentirnos jóvenes otra vez. Y así llegamos al final de este recorrido. Te dejaremos por acá un video con otra lista de viejas canciones si quieres seguir reviviendo la nostalgia de viejas épocas. Nos vemos en una próxima ocasión.